Oqaluttualiaq aallartiinnaleqaaq. Itsiaarpugut ullormita qanoq misigisaqarfigissavarput. Sumummita pisimassaagut unnussaq angugutsigu. Arne Bondesenip ullorsiutai 1950-imi majip ulluisa 15-ianni taamak aallartipput. Sakkutuutut umiartorluni immamik uuttortaajartortunut ilaalluni Kalaallit Nunaannukartussanngorsimavoq. Kalaallit Nunaat oqaluttualiaavoq angallaviullunilu. Qaammatit pingasut qaangiuppata Danmarkimut utertussaavoq. Ukiuni hunnorujukkaani kingullerni marlunni allamiorpassuit tikittarlutillu aallaqqittartut amerliartuinnarneri malillugit Kalaallit Nunaat nunarsuup sinneranut qanilligaluttuinnartutut issimavoq. Kalaallit Nunaannut angalanerit tamarmik kipisanermut attuumassuteqarput. Angerlarserneq, aallarusunneq, allanilluunniit ungagisaqarneq oqaasertaleruminaatsooq. Umiarsuarnik qalipakkat ataannilusooq malugineqarsinnaavoq kipisaneq. Aamma allakkani toqqortaatini uani podcastimi tigulaariffigisartagassatsinnik. Kipisaneq taanna Kalaallit Nunaanni angalasartorpassuit misigisaannut ilaalluinnartarsimavoq. Atlantikoq akunneralugu Danmarki Kalaallit Nunaallu imminnut ataqatigiipput. Ilisimasat takornartallu akornanni, pisoqqat nutaallu akornanni imaluunniit angerlarsimaffiit marluk akornanni. Syvende oprejse, 24. september 1953. Nunaga A nunarsuup avannaani asasara inuuffigisara. Eqqaaniarpagit unnummi maani soorlu nungullugit pisartunga. Unnukkut qaamaneq nungusaraangat avannamut isigisarpunga. Silarsuarmi nipangersaraangat ilinnut taava saanniarpunga. Nunaga A Aggulundip taalliarigamiuk Danmarkimiippoq angerlarsimaffini Kalaallit Nunaat ungasaqalugu. Erinarsuut nunagisamut angerlarsernermik imaqarpoq. Nuna imaq pissuup Atlantikup illuatungaaniittoq. 1953-imi umiarsuarmut Uummannamut angerlarluni ilaasut ilaata umiarsuup atuagarsuanut versi siulleq allassimavaa. Atuagarsuarmi tassanissaaq 1955-imi angalasut ilaat imminnut taasimasoq Kangilinnguaniit Aniguisitaq allassimavoq kastaaniat orpiit arnarlu pillugit. Danmarki kipilerfigisani kiisamilu angerlarfigilikkani pillugu. Angerlarlunga ingerlaarpunga novembari 1955. Kipisanerit unganeq naggorissartarpaat kastaaniat orpissuit arnarlu. Mallilli eqqaasigut ikaartarpaat Uummannarngaa unganeq eqqaamasallu. Angerlarsimaffik ungagineqartarpoq. Qimallugigaluarlugu qimanneqartarpoq. Allamukarluni nutaamut. Ilaasa Kalaallit Nunaat qimattarpaat allalli Danmarki qimattarlugu. Ataatsimoorutigaalli tamarmik inuunermi periarfissat nutaat ujartorlugit angalagamik. Naqiterisup atuakkiortullu inuusuttup Andreas Lund Drossvadip Danmarki qimallugu Kalaallit Nunaannut periarfissanik nutaanik ujaasilluni aallarpoq. Ukiortaami unnukkut 1922 misigisassaq angisooq aggerpoq. Kalaallit Nunaaliarneq. Imminnut pinngitsaalillunga aalajangernerma kingunera aammalu qanorluunniit timikkut misigissutsikkullu kingunissaat naammagalugit atorlugit. Taamaattorli unneqqarilluni massakkut inuunera qatsukkakku nerisassanut atisassanullu amikkisaartuarnera oqimaappallaaqaaq nuannaalerfiunanilu. Allaanngilarmi soorlu inuunerma nuannersua siunertaalu sulinermiiginnalersut ilumersornermilu pissutsit ajortinnagit naammaginarlutik. Aprilip ulluisa aqqarngat 1922. Ullumikkut seqinnarissuarmi nunamut 5-6 miiliinnarnik ungasissuseqarluta ingerlaarpugut. Taamaattumillu sinerissami sermersuup qaqorluinnartup unataatalu taartup akisugunnera tupigusuutigaarput. Nuna taama kusanartigisoq oqaluttuariniaraluartillugu oqaatsit naammakkunnaartarput. Angalanerup nuannersua pissanganartualu inuit ilarpassuinut annilaanganermissaaq akoqartarpoq. Takornartamimi ipput aporfissat nutaat ulorianartullu. Ilaannut angalanissaq pinngitsuugassaaneq ajorpoq. Taassumanilu aporfiit navialiffissallu ilisimanngisat ilanngullugit atorneqartariaqartarlutik. 1956-imi Otto Henriksen Danmarkimut ingerlaartillutik umiarsuup atuagarsuanut ima nunaqqatiminut kajumissaarivoq. 1. oktober 1956. Qujanartumik kalaallit amerlaqaagut Danmarkimut ilinniariartinneqarluta avalattartut. Ajoraluartumillu amerlasoorpassuartigut imigassapalaamik siunertaq pitsaasoq millisinneqartarpoq. Kalaallit Nunarput imigassapalaap millisartariaqanngilaa. Taamaattumik imigassamut sorsukkumasut Danmarkimi ornigassaqarluarput tikilluaqquneqangaarlutillu ajunngitsunillu ikinngutitaarlutik. Paasiniaavissaq Gothersgade 109, København K, telefoncentral 11 623. Ammasarpoq ullut tamaasa 10-niit 4-mut, arfininngornikkut 10-niit ataatsimut. Atuartussat tamassi inuulluarisi. Tamatta nalunngilarput sumiiffiup najorsimasatta nuannarilikkattalu qimalerlugu unganarnera. Kaj Ludvigsenip Kalaallit Nunaannut unganini nakorsatut quiassuarluni taasimavaa Bacillus groenlandicus, Kalaallit Nunaata bakteria. Taanna bakteria tassaavoq nutaamut takornartamut alutorisamullu qimalluginninneq. Thule ulloq aggustip arfernat 1932. Nappaammik katsorsarneqarsinnaanngitsumik tunillanneqarsimavunga. Suli tassa taanna bakteria aanniippoq akiugassaananilu sanngiillisippaanga. Ataguli tamatumuunakkut makunniaraluassavara katsorsagassaajunnavinnginnerani. Bakteriap ateraa Bacillus groenlandicus. Kingullermik taavaneerluta uteratta decembarip arfineq-aappaanni 1931. Aalajangiutivikkaluarparput tassa kingulliussasoq. Inuunittalu sinnera angerlarsimaannassalluta. Aatsaalli ilaqutannguagut takummaallugit piareeraluanngilagut taanna Kalaallit Nunaannut kipilerneq suli ingatseriaannarluniaasiit takkuteqqippoq. Umiarsuup Uummannap atuagarsuini ilaasut ilaata taalliaani Kalaallit Nunaata silaannarissusia eqqartorneqarpoq Danmarkip silaannaanut isugutattumut sanilliullugu. Taallap Mandalay erinaraa 1955-imi allanneqarsimalluni. Kalaallit Nunaat inuulluarit. Juullikkunni 1955-imi angalaneq. Ujaqqat pisuinnaat aqqutaat siallerajunneranit masattuartut aqqutigalugit qatsutivippakka. Ingammillu Danmarkip silaannapalaava isugutallunilu uulikulaarnartoq. Ataasiaannarluniluunniit Kalaallit Nunaanniissimagaanni tassunga kipilerneq takkuttualeraraa. Aap, unganeq tassunga. Naak inuuneq manissuinnaasanngitsoq tassani. Kialluunniit Kalaallit Nunaata silaannaanik najuussisimasup nalunngilaa silaannaq asseqanngitsoq tassani. Nuna ornigisara kingumut amerloorsinnaaleqqissavakkit. Imarpiuk soorlumi ilaasut taalliorusuummersittarai. Umiarsuup naalagaanut nersorinninniutit tassani nerisanut tunngasut. Aamma nunamut qimatamut ornitamullu tunngasut. 1953-imi aasiit Uummannap atuagarsuani Egon Nordbo meerarpalulaartumik inuit Kalaallit Nunaata tungaanut ilaaqatini taalliarisimavai. Umiarsuarmi ilaaqatigaakka inuppassuit assigiinngitsut, nakorsat, ilinniartitsisut, ernisussiortut sulisartorpassuillu. Aammattaarlu taakku sakkutuut, taakku niussavagut nallequtsigit ivittuut. Kamippaliortorlu, sanasorlu, qinnguartaasartorlu. Taannalu oqamioq akimorlugu sunaluunniit isigisinnaagaanni. Upperissanerluguli nalornivunga. Atagumi takussavarput ilumoornersoq. Angugutsigu Grønland. 1937-imi ilaasut ilaat namminneerlutik allattuiffimmik atuakkiorput tikinnerminni umiarsuup naalagaanut tunniussaminnik. Atuakkiartik taaguuserpaat Hans Egede. Ilaaffigisartik umiarsuaq Hans Egede atsiutipajaarlugu. Atuakkiaq taallanik tisissaarusianik versinillu nuannersunik ulikkaarpoq. Angalaneruvoq puigunaatsoq, svenskit marluk allapput. Nammineq oqaluttuarnerattuut aatsaat Sverigep avataanut pisut. Maannalu Kalaallit Nunaannukartut Atlantikoq ikaarlugu. Uagutsinnut Sverigep nunataanit pernaammik qimatsilluta angalasunut una Kalaallit Nunaannut angalaneq inuunitsinni puigugassariunnaassavarput. Naak danskisut oqalussinnaanngikkaluarluta suna tamarluinnarmi eqqarsaatigaluta iluarsartuunneqarsimavoq. Inuit kikkulluunniit attavigilikkagut inussiarnerlutillu ikiuullutillu tamatigut nuannersumik uagutsinnut kiinnertarput. Svenskit marluk Olsson aamma Rosberg. Unganeq imarpiup pigaa. Taalliammi allap sorliup eqqornerusumik unganeq ersersinnerpaa Homerip taalliaaniit Odysseenimiit pitsaanerusumik. Tassanimi oqaluttuarineqarpoq Odysseusip angerlarsimaffimminut Ithakamut nuliaminullu Penelopemut immakkut ingerlaniartilluni naapitai naalliunnartorpassuit. Immap guutiata Poseidonip aporfilersuutaanut sorsunnermini naapitarpassuit. Taallat taakkuttaaq Hans Egedemut ilaasut piaaqqusiaraat imaq pillugu nersorinnissumik taalliorlutik. Qatanngutinaa, erinaq manna immap qaartarneratut tusarnaarsiuk. Atlantikorsuaq napillugu ingerlaarpoq. Hans Egede hiistitut angutivissatut nappaarilluni, ilaatigut ukamarusaarluni, ilaannilu malissuarnik qaartarneqartarluni. Napparutai nammineq pigisaminnik erinarsorpaluttarput. Umiarsuaq timmiarpassuarnik aarsaaqattaartunik ingiallerneqarpoq. Imarpimmut qaputtuinnarsuarmut. Arfersuit imminnut igeriutillaaraat. Umiarsuup iluanit kaattarpalunnerup malunnarsitittarpaa sulisoqartoq qasusuitsunik. Umiarsuup imarpissuarmut akiuulluni ingerlaarnerani. Isumakkeerfigikkit taalliamut isumassarsititsisoraa. Tunniussannut qujaqqaaratik ullaamiit unnummut tunniussannit inuulluataartunut. Imarpiup malingisa akuttoqatigiissaarinerat qimallutigu kingumut nunasilerumaarpugut nannut arsarnerillu naalagaaffigisaannik. T. Humeera. Imarpik qaangerneqaraangat nuna ornitaq qilanaarisaq ersertarpoq. Nuna taanna sinnattutigut ornikkusullugu noqasuffigisimasaq. Nunap pinngortitarlu unganerup qasuersaarfissaa. MS Uummannap naalagaanut kaptajn Kuli Svendsenimut pigititaq. Angalanerit aappassaat 1952. Qasuersaarputit Kalaallit Nunaat Sermersuup qaani nillertumi. Qooqqulli qorsooqqissut qungujutsittaraatsit aternut tulluuttumik. Kiap puigussanerujaa Qeqertarsuup eqqaata iluliarpassui. Pinnernerpaappulli qaqqarsui ingerlugillu Uummannap. Henriette Egedemut Kalaallit Nunaat tassaavoq angerlarsimaffittaaq. 1832-mi Danmarkimi angerlarsimaffinni nalunngilluakkani qimallugu ilisimasaqarfiginngisaminut Kalaallit Nunaannut aallarpoq. Katikkiartorlugu Nikolaj Egede angerlarsimaffimmik nutaamik pilersitsissalluni, taamanikkummi katerngaat angerlarsimaffittaartarmata. Angalasumulli angerlarsimaffittaassaq tassaaqqaartarpoq takornagaq, annilaangagisaq nutaanillu naapitassamik ernumagisaq. Juunip ulluisa 27-anni 1832-mi Stræde David sikkoortilluta. Anorersualernissaa annilaangagisimaqisara qujanartumik takkutinngitsoorpoq. Maani umiartorfitsinni iluliarsuit amiilaarnaannartumik angissusillit amerlaqisut saneqquavagut. Ulorianassusersuallu nutipallattarnerisigut tusaasinnaavarput. Umiarsuarput taamaattorsuarmut aportuuppat qularnanngitsumik annattoqarnavianngilagut. Tupigisarpara akornisigut ingerlasinnaagatta arlaannaanullu apornata. Angilluinnangaaramik 400 aalinninik portussuseqartarput, miilillu sisamararterutaanik kaajallallugit isorartussuseqartarlutik. Amiilaarnaraluarlutik isigalugit ataqqinarpasissusiat ersertarpoq. Ilusaat assigiinngeqaat. Ilaat soorlu oqaluffissaarsuit. Allat soorlu illorpassuaqarfiit, napasuliat, illussaarsuit umiarsuillu. Ulloq juulip ulluisa 26-at Upernaviup talittarfiani. Ullumi nunamiippunga. Ulloqeqqasiorluta nerereeratta umiarsuup naalagaata aperaanga nunamut ikaarusunnginnersunga. Nunamiitillunga nassaaraakka ineerannguit marluk igaffillu. Tamarmik torerput alianaallutillu. Taamaattorli igalaakkut avammut qiviarlungalu alapallattarpunga takuleraangakkit iluliarujussuit eqqumiitsut isigisinnaasaq tamakkerlugu immami puttasut. Aallaqqaataani tusakkatta Arne Bondesenip ullut marluk timmisartumik angalareerluni kiisami Kalaallit Nunaat akisuguttoq isigisinnaalerpaa. Kalaallit Nunaat oqaluttualiat nunaat. Oqaluttuaraat nuna takornarluinnakkani pinngortitarlu sermersualik qaqqarsualillu tupinnaannartoq. 1950-imi timmisartornini peqqissaartumik ilaartuinani oqaluttuaraa. Aammami tassani angerlarsimaffeqalissanngilaq angalasutut akunniffigisinnarlugu angerlaqqittussaagami. Aarimmi nalunaarutigaat Kalaallit Nunaat erserpoq. Isigaavut qaqqat kajortut inngissuarasaartut sukkullu tamaana aputitarasaartut. Tamani tamaani nuissat ersipput kusanaqutaannaallutilli. Nunap isua qanilliartorparput uiarsinnarlugulu kitaata sineriaa malillugu ingerlaassalluta. Atitsinni aasakkut sikorsuit, sikutarsuit imminnut attuutsiterlutik mosaikkitut katitigarsuartut isikkullit. Sikut amerlanerpaartaat qaqortuupput. Tuusintiugaangamilli ilaat ataaseq qorsorpaluttuunngikkuni tungujortuusarpoq. Taamaanneranut pissutaasimagunarpoq sikut imermik imaqalersimanerat. Tamarmilli eqqumiitsuliarsuuvoq. Ajasoornartoq. Taamatut taassallugu tulluartuugunarmat. Podcasti una suliarineqarpoq Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi aamma Nunatta Katersugaasivianit Allagaateqarfianillu. Piviusunngortitsisuuvoq Per Bloch, nipillu tunuliaqutaasut Sialuk Productionip suliarai. Oqaasertaanillu atuaasuupput Fuja Larsen, Hanne Kirkegaard, Vivi Noasen aamma Najaaraq Egede. Nunaga A Anders Øgaardip immiussaraa. Tapiissuteqarfik Sermeq podcastimut aningaasaliisuuvoq. Toqqortaatit umiarsuarnillu qalipakkat Nunatta Katersugaasiviata Allagaateqarfiatalu nittartagaani aamma Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsiviup nittartagaani qimerloorneqarsinnaapput.